M Serevou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia, sa vinaka ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa dua vata voli mai ena vuku ni noda sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Bula vinaka na veiwekani ni sa sema tiko mai na platform duidui e tolu qo, ka na YouTube channel ni Viti FM, ena vuku ni live, vakatalega kina ena TikTok live ni Viti FM, kei na Facebook live ni Viti FM. Ni sa kidavaki tiko ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka nikua ena vuku ni nodaru live tiko, nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, bera meda yana, vakabula tale vei, dou bula vinaka vei kemudou kece sara vei Wesele Boletawa, Boletawa mai Sydney. Dou bula vinaka vei Nayavu Lagilagi e Wainikavika Settlement, Lovoni, Ovalau, dou sa bula sia. Laiti Arnold, sa yaqona vakayacora tiko qo kei Kashmir Lautoka, o Poji, o Ini, kei Sala i Kashmir Lautoka, dou bula vinaka vakatalega kina vei Dinesh Kumar kei John Kumar. Rau sema tiko mai na Bothaville Road mai Sigatoka ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatalega kina na nona vakabula tiko vei kemuni kece sara vei Sepi Nathals. Dou bula vinaka Emily Webbles, Wambale Webbles. Bula vinaka, vinaka sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ka vakatalega kina na nona vakabula tiko vei keda kece sara na veiwekani ena dau taleitaka na vakamuri voli mai na porokaramu ni noda sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Taito Qalawasa, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Ia, noda sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece na veiwekani, ni na rogoca na italanoa ni sere mai vei iratou na Voqa kei Valenisau, featuring Wai Katakata Vure e dela ni Nukuvula. Voqa kei Valenisau, featuring Wai Katakata Vure e dela ni Nukuvula. Me vaka da kila vinaka, Voqa kei Valenisau e liutaka tiko Tubuna, kei na Wai Katakata Vure e dela ni Nukuvula e sa liutaka tiko na gauna qoka o Lemeki Tunidau, me vaka ni na tuakana o Matthew Salauca e sa vakaitikotiko tu mai ena vanua levu o Amerika, qa sa cicivaka tiko na matasere qoka o Lemeki Tunidau ena noda vanua lomani qoka o Viti. Ia, rau na rua qoka vei kemuni kece na veiwekani, rau turaga kilai levu sara ena buturara ni lagasere kei na veivakamarautaki. Ia, da na rogoca na italanoa ni sere ni ena bogi vinaka nikua, na Cereki. Cereki vei kemuni kece na veiwekani, sa qai tavoci mai ena vatavata ni YouTube ena vica na siga sa oti. Ia nikua eda na gadreva meda na rogoca mada na kena italanoa. Ia, qo vei kemuni kece na veiwekani, italanoa ni sere me baleta e dua na turaga, turaga ni Waikubukubu mai Nadarivatu. Turaga ni Waikubukubu mai Nadarivatu, o Sai Fox. Sai Fox, rau ena bula ni nona buci nona vuvale, ena vuvale veilomani, na veidomoni, na kena toso tiko na vuvale, laki mani yaco sara me vakadeitaki na veidomoni, laki rau sa mani mai veiwatini sara kei na marama na watina. Tolu kina na luvedrau, tolu na luvedrau, mani ratou bula tiko ena noda vanua lomani qo ko Viti, yaco na veikacivi ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka ki vanua tani i Australia. Australia me sa vukaca. Vukaca yani o turaga tawa mai Nadarivatu qoka na vanua veiyawa balavu me sa gole yani Australia, laki qaravi voli ka na cakacaka, vosoti tu na katakata ni siga, na veiveisau ni draki, na batabata, a vakatalega kina na moce vakaca, na kana vakaca, me rawa ni tiko vinaka ga kina o ratou na vuvale mai na noda Viti. Ia, me vaka ga ni yaco tiko na tu veiyawaki. Me vaka ga ni yaco tiko na tu veiyawaki, tu mai Australia o Boy, o turaga qoka o Sai Fox. O turaga na veitinani tiko ga yani qoka i Viti. Me vaka ga ni dau yaco tu na tu veiyawaki, sa qai dau yaco tale ga i ke na vakacuruvosa. Ra sa vakacuruvosa na weka yalewa vei yalewa. Vakacuruvosa tale ga so na weka i tagane vei tagane. Na vakacuruvosa ya vei kemuni kece sara veiwekani, qai mani yaco kina me sa yaco na nodrau na veidraki ca kece sara ni bula ni vakawati. Ia rau tu veiyawaki tiko. Na drakidrakita ni bula ni vakawati sa laki sotavi, na voravora ni wasawasa. Sa mani vakavuna tale ga kina me mai kasere kina nodrau vuvale. Tu ga mai na vanua levu Australia o turaga qoka, o cauravou qoka, se o turaga qoka o Sai Fox. Sa rogoca o koya ni sa vakawati tale e Viti o nodratou na. Qai vakawati nodratou na, qai vakawati ga kei dua ga me rau mataveitacini tiko vata kei Sai Fox. Na ikauta tiko ga ni sere, na sere da na vakarorogo ena bogi nikua, qai tukuni tiko kina: Au sa lobaka na wai ni mataqu, neitou loloma me mudrau bula balavu. Me kua ni qai yaco tale vei taciqu ni wekaqu oqori ga neitou loloma masu. Baleta na qaqa ni sere ya e vakaibalebaletaki tiko ga kina, baleta ni rau veiwekani dina tiko ga o Sai Fox kei na cauravou se na turaga rau sa veiwatini tale tiko vata kei nodratou na. Kena sere qo na vata biuta ni vei iratou na ilawalawa nei Sai Fox mai na vanua levu o Ositerelia. Vakatale kina vei Sti Seru, turaga ni Raiwasa mai Rakiraki, sa vakatikotiko mai Brisbane. Na turaga qoka rau a biuta vata na qa ni sere qoka vata kei tubuna mai, tubuna na iliuliu ni matasere, na Voqa kei Valenisau. Na sere tale ga qoka na vakabula tale vei ira na vuvale nei tubuna Valenisau, vei vuvale nei tubuna mai Tomuka Lautoka, vaka tale ga kina vuvale nei Lemeki Tunidau mai Ba, ka vaka tale ga kina vei kemuni kece sara mai na veikorokoro kece sara mai Valenisau, Wailevu West mai Ca'audrove, Savusavu. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara, vaka tale ga kina na vakabula tiko yani mai Vunivau. Vinaka vakalevu sara Stanley Naioko. Na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka edaidai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da sa na rogoca sara mada ni talanoa ni sere, Cereki, mai vei iratou na Voqa kei Valenisau. Ia sa vinaka vei keda kece sara na veiwekani da dau vata voli mai ena vuku ni live ena bogi vinaka nikua, eda na tovolea tale ga meda na sarava live sara mada ga na italanoa ni sere qoka ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na Voqa kei Valenisau kei iratou na weka Tatavure e dela ni Nukuvula. Rogoca kei taleitaka, marautaka na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai, me rawa ni veiwalagau tu ni nona veitokoni tiko vei keda na kabani vinaka qo Paradise Beverage, ena vuku ni nona veiwataka na ka ni gauna totoka na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia tau e dua ni sere mai vei iratou na weka tavuri dela ni Kuvula, vakatalega kina vei iratou na Voqa kei Valenisau, ena vuku ni talanoa ni sere Cereki, ena loma ni noqu live qo na MV Bogi, kei na vuku ni daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca, taleitaka, marautaka, dua nomu like, dua nomu share, ena vuku ni daru live.